Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Maulana Akbar. Saya dari kelas 01 SKM 001 Prodi Sistem Komputer. Dan sekarang saya ingin membuat video untuk perbaikan UAS. Oke, sekarang kita mulai. Oke, kita ingin buat rumus sum, yaitu total, dan nilai terbesar max, dan nilai terkecil min. Oke. Ada nilai rata-rata juga. Dan juga lulus dan gagal, rumus if. Oke, sekarang kita masuk ke grade. C positif, tadi salah ya, semua kalau kita ke bawahin saja, kita tarik ya terkecilnya, nilai rata-rata. Oke, lulus dan gagalnya, grade-nya. Oke, rumus penjumlahan sudah selesai. Sekarang kita ke set kedua. Oke, kita membuat rumus if, lulus dan gagalnya.
Ya. Ya. Set. Ya. Antut, woi. Maaf Pak.
6 1 tutup komputer. Tidak tahu. Dan tidak valid yang kedua. Sistem komputer akan kembali. Sistem komputer. Ini buat musik. Kita lanjutkan hari rumah. Lihat kan.
boy. Follow up. Oke. Left. Jam. Pak 6 follow up. Baik. Kode keterangan oke, sudah selesai. 1 1 2 3